Wassalam, wa hadisini. Bisimilla, Ustaz Ali Jagana, Mauritanie da muso ni kalle mo, kati ɲan noxu su ke waxati ya, yantirinka. Ustaz. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haro gama digame latondi wa axi Idi Sumare. Yo, o da axinun cu kuɲodi mama. Fofo ga soninken xanne ɲa konno an ga mukku, an ga murtayi noxondi ba, an ga murtani sella ŋa ba, an toronga ke émission di kundu, o dan kuɲi. O gama serebe du toxonko, kuɲinde kena katangi nduway. Dinan to gama serebe toxonko. O ranta digame latondini radio nkaɲani leri bane walla 50 minutes ke ɲano maxa. Xa keta xortiyendi moxo su, o nta mungunu finu filliya. O taralle mando me ɲange, an ɲimme xana, an ke Idi Sumare an xana, an me ɲange, Sali Sisoko, soxla yago Allah a gamari. Yo, an xawo naxa yere soninkonti kuna, noxunnen xawa yaxo naxa. Wona a wajabintonŋo yona kuɲinde njofandanga, ngari kuntanu filli su, tineran pay o da yalli. Lo juru yo wanda manka to nan kuɲi, o ganta mungunu fo fillandi beyi, an ke Idi Sumare imme mamande. An ga durgoto beyi ummatonu kuda, silamin kuda Idi, an tuga don Allah maxa. Yo, onda simma, anda taguman jengari. I ga konno allo ye sara wisi ke à peu près 40 ans, walla 30 ans. 37 ans. 37 ans. Sere nga sara wisi bane nga, 37 ans. An ga hinnay, sondomu nga hinnan kanunu, mani foni, i ma hasida gutu amma ga golle ke, i ma fusangunta gutu amma ga golle ke, an ken pamminga sere su i ke, sere be garni fo ko soninkolle mun i ga fahame kitay. An ga kamantuba, an ta kamantuba, walla xibaru ni jofandi soronga, an pangar jagon kita kilimo ngure, an ga farlan callun kinni fakatinga, an gana hay, an ke sara wisi Idi Sumare ke 37 ans noxondi. Sere gabe kara ke da Cheikh. Sere be ga kara ke, dangana tan ke ɲiriga. A gabano wadi. A kiɲoyi an ke Idi Sumare. Ke studio noxondi sun kaso gella kota hana ma kota lagare. Kota wo kota, an na tuwana ritin. Ti meran pay. Nta tuguna ma sahade xa kiɲoyi. Ora wa sakkay, o kuy megari tazu, an na muruno maxa nan tolle yere. O conférence nu, an ɲa yere ga nani sanki. An tuga don Allah maxa Cheikh. Ko men ga da hoho ɲa Allah da Allah gada. Nga ni kunan cirota. Ono, o salerin kita. A memu ta tuga de be go bange, Allah bange. Kani kenga no ngani. Hoho nta katinai. Tuwalle man kana gabo. Nda simma kota be ga ko nga nati Idi Sumare be ga tini kentatu. Ala wani Allah tini ma wari kantatu. O da Allah ti, o da Allah mama. Sage o da mama Allah gana maraji khairiya. An ga da mawdu be kinoyi nan tondi ga mu kebe kamma. A do lenki xutuba à peu près sumbana. Lenki xutuba ti meran pay. Suraku Arbisi, suraku Ihsan, o di gamu tenkuye nga yankana jamanu ndi moxo be ya. Alhamdulillah. Waca fitna nga bo Cheikh. Fitna nga kanundi. Awa kabila nundi. Awa duna lolo. Anda mugu de. Fitna ku ga kalla moxo be. O ga nuguta hana be konno kendi مما لا يخفى على أحد منا أن الدنيا دار فتنة وبلاء. Kebe mugunte ganta sere wo sere yi. Fitna ngana ɲa duna noxondi. Kento juwana. Amadi duna ba. Duna ni fitna nga ɲa wo. Wala Allah ɲa gana ta ano tangayi, ano sire bagandi, xa duna ni fitna nga ɲa de. Fitna ndala gara. Duna ke ni fitna nga ɲa, jarabi nga ɲa ni, sunon nga ɲa ni, bitte nga ɲa ni, لم تكن الفتنة خاصة بأمة دون أمة. Fitna be nan dada soro wa kita, gelli gelli fanano, fitne. An ga da ummate su wari i jarabi Idi Sumare. An ga da seran kabila su wari i fitne. An ga da seran none su wari i fitne. Donc kali sere sirun fitne, sere burun fitne. Igun fitne, yaxarun fitne, lemunun fitne, xirisun fitne, kalimatul fitna, fitna ke yimme toxo Qur'ana noxondi Baqara ma wan Nasi, بجميع مشتقاتها, ari 30 ta. 30 ta. 30 ta. Allah ga katini fitnan toxo. Ta hana ke an da soninkan digan xore ko, an ga ti fitna ŋuriyani fitana. Wallahi fitana xan. A ga na ro xabila noxondi, a ga ro debundi, a ga ro jamaane noxondi, a na fo wa sarana kebe xa ga ma raga, na kebe xa ga ma raga na simma, o ga ho hana be konno fitinan xibare idi, o da Alla ɲaga, Alla n kata sere tangana, ay no tanga. Amin ya Rabbi. Fitinalu benu ga kumi arni kari, na fitina la xentexe gundon do bangaye noxondi, o na ri kata nuxuti lani ani wa ul fitna. Fitina nonu benu serengan xawana ŋuriya, a ga be ɲande, ho hana seytane. Alquran nati, "La yaftinannakum ash-shaytanu." Xa da xa moxondu, seytane maxa xa fitina. Fitina hana, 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 hana be. A ga wajabi seren nan xawana ŋuray, seytane. Fitina ɲani, o fitnatul ghurba, tungarankaxun fitina idi. Wara ken xawari. Fitina gabe wacca hay debu kudi idi. Sa hari yeke anda sabu. Gannin ko suga toxo me kamma, suga soxono ga me kamma. Murti xa ga ma ɲa. Xa kita sanqiye ɲa. Hono wa France, hono wa États-Unis, hono wa Angola, Alla wa nduda, lawi nduda, lawa kawana ŋa ba. Lanta kawana ŋa. E terenden fitina wa kappayi gadi, sere gabe be ga ɲa kafi ŋa ke terende noxondi. A gabe ni de. Silami lemme be jikkunga bono ti ke terende sabonga, a gabe ni de. Yaxare be ga wari yaxe kinen paliro ti ke terende sabonga, a gabe mbe. Silami lengi be ga sakka kasonga ga dro kunga ga terende ke fitina ɲani. Woni jontan konno wata. Donc seytane ni fitina no nangani kebe, ado terenden fitina, o fitnatun fil aqida. Aqidan fitina. Sere gabe sanko, i da fo tafu kata Alla yi, a na ɲi tahunde ke ma saha, ya ga bire aqida bure ɲa kamma, Alla mala hay, annabi mala hay, salafunu mala hay, finay doro. Alla mbati xore, a na ɲi anta asasu kamma, wa kadhalika fitnatul ma'asi wa tarku inkariha. Alla kuten fitina. An ga da debe su wari, Alla kuten fitina ŋa di, a yaxarin kara, a naburin kara, a toɲangundin kara, wa rabi'u fitnatul jahl, to ambalaxun fitina. A na ti ke ɲangarawun ta suwi. O ga hoho dambe, o ra koti ke, o ga daga tele ŋa daro, Mamuru tanja bange, o tanda fitina gabe wacca, a fa go maxa o bange, wundi mbalaxu ɲani, a do tuwa mbalaxu. Bitte i gabe, a fa o maxa wacca, Afrique ŋi ɲukudi. Daga Europe, anta kungalla. I kumpa kay mi ti comité européen, ma kempet. Mani fo o ga ganta kahini me. O ma wundi ya de. Wundi ya, wundi mbalaxu ke a na ragana. Na sabo kadhalika fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi. Yaxare fitina, nabure fitina, lemme fitina, saxambana gabu kuti, yaxaru ɲandi kutu. Axi gabu warame, naburu ɲandi warame. Alla dali, "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Xare munda xa naburu, fitina ɲande. An ga ma moxontu ta, amma Soninko nga tini, lengume heti fore. Alla wa ɲi an ke mbane xotte ke xa debe ke di, an kallando serenta walleme. Xa an ga da lemmen carata, problème nari. An ga da naburun marata, problème nari. Wa kadhalika wa thaminu, kabo ningani kebe, fitnatul ardi, ŋiɲan fitna, ŋiɲan gajanŋe. Soxo ŋiɲe, taxura ŋiɲe, o ya honi ke, o ya honi ke. Fitna none ngabe. Wa kadhalika fitnatu talabu riasa, imman kaxu murunden fitna. Oho gama kori, i ke an tori, fitna liti. Wa kadhalika fitnatul haraji wal qatli, karinden fitna. Annabi da ko nan ti alxiyaman kota ganari, alxiyaman kota gana tinto, yataqarabu zaman. Haqqati ɲantintono. Amari wacca sina bane, a ɲana maxa presque, ko xasu filiyata. A ti, ucce ɲantintono, me karinden na gabo. Ado taxalle mon fitna. Tammundi ngani kebe, fitnatul bid'a, bid'an fitna. Ken xasoron fitna. Wa kadhalika wal adatu sayyi'a, ado ladaburun fitna. Ado Masihu Dajjal do kalle fitna. Xanda simma, xa ga ton digamu fitna be kamma, xa kumpayi do berantaxu fitna ɲa idi. Ma ke ɲa ye. Bo fitna ke nonu hille mare gatini, on fitna lima haya, wal mamat. Berantaxu fitna, ado kalle fitna. Kalle fitna ke o hajun ta ke ŋa yere. O hajun payi do berantaxu fitna ɲa. Ku gaja miso, debu kudi, ke fitina, ke sumpu kutiye, ke gajanŋe, ke me kahinde, ke me xasande, ke me yaxu bagande. Anda mugu do hajun pay keya. Amma kalle fallen ke, kalle halle ke fitna ke i. Nda simma ken na be sudi, i gollu ɲana xa. La gara gana dumbu nan cage nan dumbu, an ga ma hibuda dabari. Ho, hon tanke ɲini a ganta, jamu do xey. Wa ko nuqtatu rabi'a, o ga kawna kati, nuqta tana kengani hube asbabul fitna, o da wari keta fitna none ngabe. O da ke a gabe. O kudo honnu wa sagarata, o da wari ga duna, duna go ɲani fitna here ndai. Xa fitna ke, mani fo wana sabunu. An ga na tu nanti ke ya na fitinan cabunu, an na xosa wara. Xoronge mu honga katta billa garini, an pasanguntari halle o n giri, o nto wara ga na jara. Arabun ti الوقاية أفضل من العلاج. An nan du korosi wattenga jara wattunga, a yan pasongonta wattunna laga an na ri jare kembire. Hobe ga fitinan cabunu. Prévenir vaut mieux que guérir. Voilà, يعطيك العافية. أسباب الفتن كثيرة جدا. Fitinanu ku hobe gi sabunu, a do ku gajanŋu, ku me kahindu, ku me xasandu, an da mugude, deben noxon coron kori gemme, jamame noxon coron kori gemme, xabilan coron kori gemme, saxambanon kori gemme, habambanon kori gemme, teyndun kori gemme, kesu fitina, kesu jarabi, i di sabu hana be ga n gida i danga tuwa, كوننا في دار الدنيا, o ga duna di. Ndan tirindi, duna fitinanu ku sabu hanan ni mani, an na ti, o ga duna noxon di. Laxara ke, fitina ŋano a gabe, an gara wunta ke xalle, xa ken ken na be su golle ɲa maxa. Duna fitina ke yani an ta ma daga, an kitte ma daga, a na xosa kiɲanga. I ti ti fitina dangani, an ga na ri deben da ɲanxana koyi, a ti sere be ga tini fitina ga na ri laxen ta di, a ga na ri a yanxana ɲa. Amar Allah ga ti, واتقوا فتنة. Xa kanu fitina ŋa, xa kanu jarabi ŋa, an ta xempene, benu ga da butu bane koti. Allah ga ton kanu hobe, kembe kanu honya. Fitina ma ɲa xabila noxon. Sabu hanan ni ke ɲa. Ba ke ɲimme yani. وثانيا, fitinan cabu hillandi الشيطان, shaytan. لأن عمله هذا فقط لا غير. Shaytani gollen ni ke fitina. Saxambanon naxa, a na wara xa naxa, habambanon naxa, habaremun naxa, debi dunkon naxa, jamamen dunkonun naxa, shaytani yani sabu hillandi ŋa. Ha? Kome do Allah naxa. Voilà, ken ɲimme yani kome do Allah naxa. Ha? Sikkandi ŋa ni kebe, الجهل, tuwambalaxu. A do o ga mungunu fitina ŋa na ɲa, a ga bone kebe sarana. O ga mungunu kunŋa, walla o ga nta kuntu, ken xa ni sabu xore, o ga fitina dabarini. Amma ta hana ke an ga kore, nanti xo sere benu ga fitina ɲana, kun masibo ŋa ni ke, taxe be ga kunda. Masaxa ke Allah tongono. Kun xalle ke bane, n xawa émission muma. A ga na hari xempe Idi Zumare, fitina ŋa na ɲa, masibo su ga ɲa, sere kalle su ga ɲa, sere kahinde su ga ɲa, sere xasande su ga ɲa, an ken be ga ra joppa kasara su ga ɲa, a saxa ŋa ma. Taxa wanda junubun. Fitina ke ga na daga nan daga nan daga, an ken be ga da ti ŋen butu, haran kara halle a billa ga sikki. I ga da hoho xoti me di, a sabun na ɲa. Ala siren na ɲa. A ga xo hisire. Sere be ga na hisire n joppa haran kara halle. A ga na xeeri be sara. Taxe ŋa nda ken xeeru noxon di. وكذلك ورابعا, fitinan cabu naxatandi, عدم الالتزام بقواعد الدين. O ga ma malo diina ŋa. O ga na malo diina ke. Na mali diina ke. Na goliɲa tay. Fitina xa ga ndarni. Xa diina wacca toxo laxu kuwa. A toxo doroku kuwa. A toxo sinku kuwa. Fitina liniya. Allah dali, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Muhammadu, soron na tension, i ni moxon tu, benu ga annabi soxini, i maxa daga jarabi. Fitinan na maxa daga kita, yangan xatan na maxa daga kita. O ga liga mali o diina ŋa kati, moxo be gan xawa, mati fitinan da ɲaana de, bona duna di, xaro xonowa. وخامسا, fitinan cabu karagandi, الجهل بالدين, diinan tuwambalaxo. وسادسا, fitinan cabu si tummundi, الفجور. Allah kute ŋa na gabo debe noxon di, a ra fitina n carana. Bo kembire ke Allah ga na butu, Allah yangan xatan killen gabe. Kute ŋa na gabo, a ra wo lippana ti kankoro. A ra wo lippana, a na wattu sarandi o debundi, kumma ɲa di. Wattu hadi wa canganda kunko habanu do kismanun kiye, i tini kunni mani xaye. A sare falle ya. A ra wo lippana ti, a no duru ŋarame. Donc, Allah kute, fitina fajiraxu, a wa ɲaana sabu ŋa fitina na raga na riti. وثامنا, fitina n cabu segundi, ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ɲamarinden toxe, kabanden toxe. O ga nta me kabana, o nta me ɲamarani, mori fitina ɲaana. Fitina ŋa na ɲa bane ta, a sabu yogo wa ni ke, kabanden ta ɲaana, ɲamarinden ta ɲaana, ke su kahini fitina n cabunu ɲa. وتاسعا, fitina n cabu kabundi, الخروج عن طاعة ولي الأمر أو الرئيس. Lenko kati ke, kutuba noxon di. Nan bogu président mare ŋure. Nan bogu uruwan mare ŋure. Koni Allah ga da sere be taxundi tore ŋa idi xara wara dayi. Kata billa ga gilli. Duna heba. Duna me toxo. Kamu kerni kariya wanjala. Ŋiɲe kerni kariya wanjala. A ga ti kati taxunu korname ke ke. A ga kinna genta seda. Soro ŋa di in xote i na bure, in xasa yo, in xote ho ho dambe. Xa Alla ti kubitanduna ya haqqi. An ga na tanna ke ɲa forcé an giri ho an bonno de. Hay ɲaana ken nta gilli bire be, an ken na roxe, ho na bono, yonki su ga bogu ken noxon di, an ɲa ɲa sabun ŋa. Xalisi su ga bono, fitinan ku xoro ŋuriya, o kati ke sir langi xutuban noxon di, ja o ko hay, masha Allah, o ga balagan cara, an cara jamu do xeeri, o hay taxunu studio noxon di, o ga émission dabarni tranquillement. Guerre ga nere idi, o warni. Ay. Mal. Problème ga nere. I ga nti militaire nu ŋa sikki, a radio n kalla xe, idi, nge ga ntarni de. Nge la ku ŋa lari. Idi me. Idi, masaxi, idi me garni. A ga ni donc, ɲi fonno. Jamu, ndama ŋo xiri seyo ga, a ti jamu ɲalli ŋonta bari sukuru ŋa. A tongono. Jamu, a yalli ŋonta yage. Jamu, a yalli ŋonta suku. Hadama remme, an ga na i nema ni an ta tunu. Jamalu benu ga kare, o ke kiye kundu. I ga ɲi nema kebe di, i ga nexu ken nema, i ga kare, nema kebe riba. A me mari. I nimisi me du, i du kittun kiɲi. Donc, na mbogu urwa mare ŋore, président mare ŋore, awa guerre n sabuno. Wa ashira, fitina n tabu, n sabu tammundi, al baghyu wa zulmi, na mbagume, na me toɲa, a ra fitina n sabuno. Sere ga na muɲi, sidi, nan ca ge na muɲi, nan ca, i mata ga na sugo bitta, a nan kiɲiya. A ra wa gilli. Toɲangunde, a fitina n sabuno. Bakkataxu, a fitina n sabuno. Nan nexume, a fitina laga mana sabu. O me fiye kuwayi, a na fitina ke na wasirini. Wal hadi ashara, tammundu banan ni mpayi, fitina n sabu tammundu banan ni, adamu tarbiyatil awlad, lemunun xorondi mbalaxu. Lemunun cuga ti yimme. O nti marana, o nti jikkundini, i ra fitina dabarni. Yogore me na daga yogore me suha, fitina na ro xabilan naxa. Yogore me na noxollo yogore me, fitina na ro xabilan naxa. Yogore me na, yogore me na, soro na bore boni fitina na ri, lemunu ku wa ma mare. Lemunu ma mare, i ma jikku, lemunu kodi wara ti yimme, a su xoro ti yimme, mare nta di, xirisunga, masha Allah, la quwwata illa billah, o soninkaxu killi xulle, o gira kamma. Ganni deben xirisen cu an kahini, i na deben leminen cu mara, waca kundu wani ba. Waca kundu heti, an caxan bane ke mere, me an ga na katay, i wan killi sali babe, kiiten. A na ti bari manda, a katire menga. Donc, lemunun xorondi mbalaxu, a ra fitina n sabuno. Wa thalitha ashara, tammundo sikkandi, fitina n sabun tammundo sikkandi, al hasadu, hasidaxu. O ga nta me munda, me xonnaxu, a ra fitina n sabuno. Bo kembire, ntini kembire keta, place kebe an ga, i fo na kita. I fo na ngiran place ke, ngellay. Ay, nta dungene kenga. Nke ke place ne kebe, nka kedi, ɲani kagume, nan dinda ngirno, fitina ɲa hayr. Kebe gi maxa Alla ga da naburi ne kebe kininga, a ga da tuwaxu ne kebe kininga, n ga ra tu nanti ken ma gemanke ŋa, an di n xoniya, lawa xan xanunu, ma Alla ga ma, ma Alla ga ma kana ŋari, ma Alla ga na kama ŋari jaxa, sondon cire, ken xa seren ta gaba. An na tu nanti seren ta munda, an ke na yille ken xanunu, xorna hasdaxu ŋa ra, fitinan liniya. Wa kadhalika wa rabi'a ashara, fitinan cabu tammundo, naxa tandi, adamul intibah, wundi mbalaxu. O ga ma wundi. Fitina gabu ro mare mo jamanu kuri, wallahi gajan gabu ɲa idi. O ga nta xo waccana koy me xo xirisun kiye moxo, fitina ke ma ɲi xorono. Folo ma minne hay kunu de, yonki na xo sa toxoy. Folo ma minne, foren na bogu. Mani fone, o ma wundiya. O taxuno o na koy me, koni nke, nke, an ken ni koye. Alli kittu kuwa, an daga na kittu kuwa. Kame sembe gandi, Alla mbuna nga fanka. Kame sembe gandi, alli kittu kuwa. An ga ɲa kame kahindanay, yogo wadi an kota nga kahinde. An ga ɲa kame na burey, yogo wadi annabi ɲimmen kendu ga kawa serebe. A ti serebe gara wi du marna buttembire, maxa ban xoreni. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Serebe ga na butu an ga gilli an ga howa ɲana. Nga kahindiniya, walla nga gilliya, nga ma ke karisu, walla nga gilliya, nga ma ke texesu. Ana ke ɲani nke, tuwanon kumpinnanga. I kum maxa an ke melle murentadi. Bawo an paga kure ɲimme a nini hina. Tuwanon kun ka wanten na koyi, serebe idan mamandi, an kusa murlin, ta wanda hay. A kede, lawa ke tekke. Lawa hoɲana ke, xa ɲampa maxa. Wal kazimin al ghayz, wal afina anin nas. Maxa ban xora gunni kenya. Parce que an ke nga kahinde kebe su konno ke kama kundu idi. An ga kahinde kebe konno, an ga kana tu kubenuwa. Ime wanga? Wala la. Nan nan ke kutu, nda be wanga. I ti Hasana bun Ali, seren ciga kamma, a ti Lasana Mahati ŋa na kahinde ko nanda, an da warno an kaburandi. A ti, aha, an ke be ga na kahinde ke ko, an ɲa da lono an kaburandi. N gira nda rono an kaburandi. Bo mako. An ga le moxo faamu. Wa kadhalika, fitinan cabu tammundo, karagandinŋa, namimaxu soron naxa. Be ga soron ŋa lame. Fitina gabe ware me idi, wallahi ɲa ha ko nanda. Soro yogonu haga ware me, yaxu yogonu haga bogu, sumpuno yogonu haga kuti, an ga ni taxu ne kamma tini, i tara ke, ken xana muti iti. An yi xora sahande, soro ɲa ha kamma ni wara me. Arabun kun xa ti man naqala ilayka yanqulu anka. Sere su ga na soron digamun kiɲandanŋa, amma moxontu su, a nan xa digamun kiɲandini soroɲe. Xornda o torun cutu, na toxo o ma lungu. O na yaxon texe, na toxo o ma hinki. O na tigi toraxu, na toxo o ma mumu. I ti fallantoron kusiye. Fallantoron ga kusiye be su ɲaana. An ga ma ke lungu su, tunŋa bare ŋa ndambunu. Seren tini, noxu su ga di n kiɲi batenŋa na kosi. Seren ta ho ko ninke da. Cuwati ay ki. A ke ni koyi. Ni ba wala kitabe hego, a ti Nabillahi Musa. Ta ti Allah, i da ɲaga an ni dema, soro ku maxa ho ko ni da. A ti Isa, n ke Allah xa, Musa, n ke Allah xa me ga ma ken kita. Ma Allah ken kita. Allah kiso iya. Aha, be su xa ga ma Allah toxo, be su xa ga ma Allah toxo siren ko. Amma i ga tini kabu, ti ta wureniya, finkinto kabi, sahinto kabi, muruxunto kabi, ku ŋa na me ɲi kompe be di, Allah toxo ŋa no, xa toxo liŋintano. Donc, sere cuma Allah tiga, xobo kanna ke ŋata. Haraga na ma kari, andin, kono ke Allah siranne. Amari, Allah wa cini Allah buren xani. An ga hampen fufana, haka mungan kamma, toru kuncutiya. Yaxo kuna ntexe, fitnanu kuna kara. Wa kadhalika akhinu, tammundo tummundi mpayi, fitnan tammundo tummundi, a sabu ɲan ke ŋa, al isti'jalu fi naqli al akhbar. Nan jo xibaru ŋutu. I ti tan, vive, an ke na ko sagiri, 200 aleri, an da na daga. I ti tan ke na giri, ala bahina konda ko. Qur'ana ti in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Xibare ga xana, ga na ra xay, kada laba. Sere ke be he saxa maxa Faransi idi, Ameriki noxu tono Angola ni. Idi yi xoxo non paga kuti kara yeren kunne, tita ti kiyan. Yakke ɲana wallahi. An ke na ngolli ya de. An ga hoho be nan xoxone ŋa, a na suyi gana. An ga hoho be nan giray, a wa suyi gana. Hari ke kundu, hari. Kan kente walla. Yo, anda mo, tiyen tarno ke gande ya. Ke ta ken xa ɲa lawante ŋa. Hay butu gide ke ya, a na butu xoxone ŋa, a da hilla ba hina ba. An ke na mullin. Walla ɲaxe. A na an dangi da ɲaxaru ŋarame. A na an dan fami ŋarame. Mullin kuru a hinan nan kitten caxa kamma. Allah dali, wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلم الذين يستنبطونه منهم. Mahamudu xibare ga na ri ya. I na xusa sanki, i ga liga na hi ke laba, gambi wi kitten caxa hi ɲaxa siren kamma. Wa sabi'a asara, fitinan cabu tammundo ɲerundi, mukhalafatul ulama, tuwanon coxiye. O ga na tuwanon killen coxi. O ga na me kuta, o ga nta sagene katta tuwano ŋa, ke ɲa na sabu ɲa yi, a ga fitinan cabun. Bawo o ga na tuwano nterinkana bane, fitinanun kallaho. Kundo walla killu ɲa ri, o na ri katta nuxuta bane ŋa, fitinan ga na ɲa, a na mani xa batte toxo. Duna hoho ga ɲa, a na batte ya toxo. Imma batti sire, wa imma batti bure. Bo fitinan ga na ɲa, a ga hobe sarana, a ga batte be toxo. Haro ga na xembe ili digame ke ba, a ga tanda fitinan ni fitana, ke waso. Fitina, fitina ni. A ken xa fitina kebe ga da ken tu bogu, xeeri ke Allah wa haraxini, a na ɲa fitina ŋa. Na bure xeeri ɲa he, an ga ma moxontu, a wa ɲaana maxa fitina ŋa. Lemme xeeri ɲa ni, an ga ma moxontu, a wa ɲaana maxa, amar lagati, innama amwalukum wa auladukum fitna. A xari munda xa na burni fitina nu ɲa, jarabi ɲa ni, sere gabe jarabi, alle mu ɲa nda jarabi. Donc fitina ga na ɲa, a ga battu benu toxo, batti buru ɲa ni. Batti sire heti. Fitina ga na batti sire ɲa toxo, Allah ma yetini on kanu fitina ŋa. Ay mi anti wattaqu fitnatan. Xa kanu fitina ŋa, annabi do ɲa ma do ga na tayyan dabari. O na Allah ɲa ga no tanga, birantaxu fitina, a do kalli, donc fitina ga kebe toxo. Jamu ga ni, xeeri ga ni, annabi wotini on tanga i murayi ba. Ala, anta ken konno, donc fitina ga na ɲa, a ga tora be sabunu, an na mugu de, fitina ga na ɲa, a ga tora be ragana, na sabu da'ful iman, tongondi ye lampuye, tongondi ye ɲa lampunu, a ga ɲa ta o tongondi ku lampunu wa. Ken bire an ga da mara an ga na fitini, an na xusa ho dabari, silamaxun da kaban maxa. An na xusa foko, silamaxun da kaban maxa. وثانيا كثرة الاختلاف والشجار بين الأفراد والمجتمع. Me kahinde ɲa n ga bono, soxiye ɲa n ga bono. Wallahi, soro da me ka, fitina n ga maxa ye, ho ma ɲando ke na ganta daro ye. Respecté, an da, an ta haran toxo kono. N gidani, n kawu, n xaranmoxo, n kallu, fitina n ga ri baɲa ta, xa na xusa me ka. An kallu ga sigi, nan pi siri ŋara, an ga da hoho ɲaana munga suilu, fitina ke ya ma sabu, a na bone ɲa sarana. وثالثا, fitina n ga kebe tana sarana, كثرة القتل والحرق والدمار, a wa karinde ncabo. Fitina nu ɲa o jamanu kudu, o di wari, yonkinun toxoyi. Fitina ɲa nda sabu. Yonkinun toxoyi, nabure ɲa burun bono, biye ɲa, kasara n ga be ɲa, fitina n ga hobe sabunu xadi, kumaye. An do sere n ga na ware me, fitina n ga nda naxa, xeeri be ga maxa, Alla wa xa ken xeeri kita, an ta ken xeeri kita. وخامسا أو سادسا, fitina, a ga hobe sabunu karagandi, تسليط الأعداء, a na xonno ɲa jambanoy. A na xonno laga a ni soyindoy, a ni jamboyi, a ni soyindoy. Fitina ke ya na ke laga na sabu, وكذلك fitina, a ga kebe sarana xadi, a ga kebe sabunu xadi, tora be ga yi xadi, a na giya bure ɲa saxa silaminun ŋa. Musulmo ɲa nda ke ɲame. Musulmo ɲa nda ke ko. Silamaxun kutina xadiya. A na toxo bure ɲa saxa xay. A na gi an na mani famu sakkanta ga na ɲi silaminu benu xaso kulo, a xa su kuloru bane. A xa su nene bane. Bure ɲa sa, a na giya bure ɲa saxa silamaxun ŋa. A ne silamaxu kikke ni moxo ɲa ji de. Xo ko an da ho dabari, silame ga nda xawa, na dabari. وخامسا, karaga, naam, tummundi walla ɲerundi, a na xonnaxu ɲa rono, gijimmun noxondi, fakati ŋa kamana mbosoyi, o na ri katta, ayo, naam, o na ri katta, nuxu talaga daga ke ɲa ni keta, علاجها وسبل وقايتها. Fitina n ga na ɲa, o na jarana kan moxo. Xa o nduru xoto, o na moyen dabari a maxa ɲa. Tana ken bagara ke ɲa ko. Xa maxa ɲa, an pasangun ta ga ɲa, o na jarana kan moxo. Jarabi ma ɲa. A ga na ri, ne mo girse go. A ti jarabi su ga di, a ga ma kiɲe hinu hilliya, jarabi heti. Jarabi be ga ma kiɲe an caha. A do a ga ma kiɲe an dina, ken be jarabiya. Idin na burun gazar. A ɲaxe ɲa bo kundu, a ro kundu, ni n ga dunu wareme. Fitina ɲa ni, xa hobe ga ma kiɲe an dina, a ma kiɲe an caha. Ajibu jiddan. Donc, fitina n ga na ɲa, o ga katta kisini kikki fitina ke yi moxo be. O na here ɲa hina, o na fitina ke goriya, o maxa ra di. A sa haren cu, parce que fitina ke be ga da tubogu i di, a ga na xoro nan xoro nan xoro, hari digame n ga na digame, a ga na kara, xa kutini me di ya. Xa kutini me di. A na ɲini xa da digamu kome da, ho da nta xa munguni xallen ŋa. A rini wundi me. A rini wundi. Yonkinun paga toxo fitina xaso yogoni di. Farandangele, harandangele kuɲogonu, soro ɲa kilun pa yimmendi, i maxa ille me karni. Seren na tu nanti kati andi haba kari. O walla maxa. Kudo ken nan katu ken muɲini, fitina ke a na sabunu. Ken ɲi ni Al-Imamul Ghazali, a ti yigandi bure, diga bure ɲa n bononday. Be nda yigandi bure ɲiga 24 heures. An da gara kabine ŋa ta. Ma noxon na wuru, xa diga bure n ga na ro seren noxondi, a bakke ɲa xoten. Fitina ni ku xoro ŋuriya lew. Lew, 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 lew. Sababu wiqayatiha. O ga katta kisini fitina kuy moxo be, an na'tasima bi kitabillahi wa sunnati rasulillah. O mali Alla kitabe. O mali annabi ɲimmen cunna. Falan ya'tasima bihima ahadun illa wa qad hudiya ila siratin mustaqim. Qala ta'ala, wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Alla kitaben do farisen ne ke sunna. Sere wo sere ga na mali kuwa. Billahi Alla wa an kisini killu gulle, a wa koyina ŋa. Donc, fitina o ga na giri ken di ta, an ke n ga na hay, i da n ga na n pakkile ŋurundi. O kuna France, o ɲi France xibare ke. O ma dallo ga taxu. O do Malienu ŋa me di, o do Mauritanienu ŋa me di, o do Gambienu ŋa me di, o do Senegalienu ŋa me di. Wallahi, an ŋa yogonu xibaru muku i ga masala ŋa nanti fitina nu ɲaŋi kara. Ŋiɲa gajaŋu do kihi xalantaŋu, i ga da vokanu ŋutu, ku ŋa da xalisi be fere. A ra ndoro ni ŋolle. Ku ŋa da xalisi be bonondi, i ga tugana le taŋa, i wan xasinu ɲigana bire be, hammin ta jarene, an na daga kini ku ŋa, an palale, an bara kindare me, an na daga an pala, mani ganda sabu, fitina ke na sabu. O da su wori. Ken. O da su noxo, o imana su wori. Fitina maɲana ser. Ko gabe wori. Ken. Xoro ŋurayya, xoro ntangayya. Ke ɲano gannin xirisunga Allah gana hinniya. Soninka o ke wacca Cheikh, a toxo foto ke yata. Gannin xirisu hari hingana xoto nan cage nan xoto nan cage nan xoto. Hibane yan xoto. Katta xirisunga meɲini xabilan xirisen bange. I gada meɲi xabilan xirisen bange. Mi gada me debegumen bange. Xalas. Inte gillino ŋa, i ga ma me mugu. Me mugu. Tangalle ɲaxare ɲaxum battaran bagandini. Soninkara an xara ganta. D'abord, an ɲa hagara sara xalle mehe. Ndo Soninkara kundu ɲani. An ke mbege lemine ke haba. Est-ce que capable wa an ken da? A kuyinden do, wa yaxum. Sefentan ken. Ken kurnuwa. Sere gabe gabe le ɲaxare mpaga yaxi kayo godi. Ali muheti. Gannin xirisugu tongo me kitte ɲari. O ga kiye be wacca. Debegumen lawa sere go xilli me. Ana barni ɲimay. I bara intaran. Anti ɲimen. Allah wa taxunu an xoxonen saxe habe, an na xira li batunŋa, i ken darni. Pourquoi? Kaye ti ke a na jibandi. A wa tu xasun galle, i do, i da biya laga, i na daga. Donc, murtiye ɲan kasa ho, na buren kasa ho, n ga da kebe ko halle gadi, n ga digamu fitina ke sabunun kamma, mungu sabu yogo i di na bure. Na bure ɲana sabu ɲayi, a ga fitina ŋalla soron na. Sere gabe hay fitina noxoni ma fitina naxane, billa xas ɲanda sabu. A ga ni ɲaxame murunu, i ti hammi wa jalandeyi, a ga he sasi bagandeyi. Yaxaren taxu jala, a do sare ŋame, kella wacini xayirde ma, sase bagandini ba. A na la ɲagana inca are ya hina. Donc fitina ke ma sibon xore ɲani, awa na dingiran cuwai, a na deben cuwadi, a na kan cuwadi, malla gana be nu tanga. O ga hamana ganni, fitina xa wacce ke, saxambano ɲimme an taxa gemme. Saxambano ɲimme an ŋareme. Habambano kummani seheyi, haba hederemmun kummani seheyi. Donc fitina, o ga kisina i moxo be ho hana, o mali Allah kitabe, o kisiyan na ya. O do annabi ɲimmen cunna, sallallahu alayhi wa sallam. Wa thaniya, hillandi, التفكر في الوحدة والمعرفة والألفة التي كانت بيننا. On cimme, banaxu be go naxa idi. On cimme, demillemmaxu be go naxa. On cimme, tuwallengaxu be go naxa. O yantaxu me da tuleli. Gelli, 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 habanum, pabanum, pabanu. O kudi ɲi taxu, xanuyi duro, respecti duro. Nke gana folo mayne ɲaŋa nke ŋa idi. Duru xoto ken na maxa ke tuwallengaxu su bonondi. Allah gana cina golle ɲa kundu, be ga kisini, a bonno a de. Nan tanga bay Allah batte ke salle su, an gana Allah kute bana ɲana su bonondi lew. Duro Alimamu Shafi'i ti an gana me ɲangen kita, malay siri, me ɲangen tigitinde an new, xanna wara an new. Me ɲangen tigitinde a xote ɲani. An billa ga confiance ni ke ni laga, ni ɲa kopanga, c'est dur. Wala la, parce que man nintu ayina. Xanga ni laga me ɲa nga birebe, an ni ngara, e an new. Mbay folo ma ni ne a ɲana ta Allah ga mande ma, Allah ntaxi marna kamanna ko singara. Donc sabu be tana be go de mana, fitna nganta ɲana, serenga na hore bara garan toro moxo moxo. Maxa mungudo hisru be nuga dangi. Alqur'an ti, "ولا تنسوا الفضل بينكم." Maxa mungudo tuwallengaxu be ga ɲino. وثالثا، sikkandi, الحرص على لزوم الجماعة والحذر من الفرقة، فإنها تأتي بالفتنة والشر. Kudo on kisi bonenga. O na lo jamande. O na sankiye ngara. Parti mise, a na fitna ɲaritini. Diga mise, fitna ɲallini. O ga taxu debe mbatu, o gana kebe ko, o gana gire, xa xa maxa daga me dura ngari. O gana taxu xabila mbatu, o gana giri, xa xa maxa daga me dura ngari. Ke su na fitna ɲaritini, o ɲi jama ke ya di. Xibare gana maxa, a ko jama ke ya di. O gana ti xabila mbiɲa, a ko jamande. Aha, kenu Soninkara su hi ɲayi. An pa xibare be ga maxa, an pa ko nono ɲayi. Xeyi wa digamen ko nanga taxu, o gana giri. He, kuda nke hiwa ɲana ba. Ken ta ɲana, kuda ke xalantanga ko hay. Ida. Nke madunge sefe. Nke madunge sefe. Barakallah. Madunge sefe ni amene xa. Man nanga ma sefe. Sefe ke luno ngani. Allah kunya gil المرجفون في المدينة. Hombono ndano. Debun noxon. Yo, debun noxon. ورابعا، sabu na gatandi mbay, تدبر القرآن، Qur'ana gogotunde. Benu ga xara, an gana fitna ngari bane, an gana Qur'ana xara. Fitna ngara hobe sara. An ken na tunuwa. Ado Allah hinkon nenga bonde. Sere be ga Allah hinkongo. An tangene fitna nga. Annabi ga taxunu, igo nga butu. Faren jabi nga kalimatu sasa ganna konno. Butte be ga dagana, a gantini wacca, "أعوذ بالله من الشيطان الر-," i gana koy gonda a ga da ko, butte be ga a boga daga. Tuwaxu ɲana sawre simme, bakka sidixi taxunte, seren nan cigina ka, annabi ya taxunu, annabi ya mulli muɲene. Bakari ma yigon jaabi. Bakari ga da kahinden caga yigon ŋa, Annabi mame a gira daga. A ti Bakari, an billa ga kahinden cagane. Malika ɲaɲi yeren kunne kundu. A ga fofo kondanda a gi saganai. An da, xa an ga na jaabi gida, malayika nen daga, seytaane ri, ke ɲa nen xa ga jambandin daga. Simme, sere su ga an ga na butu, an na salli jillaga. Butten giri seytaane ya. Ma kundum be. Seytaane tage bakka imbe ɲa, jinna imben karniya. An ga na butu Alla ge, an ga na an ciginte ga na yi, taxu. An ga taxu tan na simme he, n giri ke dore ya di. N tage bakka dore ɲa. Yaxan peti hohoy. Gellan taxunte an ga na butu, an na saxu. An na simme kota be an ga kalla. I ga ŋuttu. Nan denge kittu ŋa ndengene. Xaburan noxondi. Gellan butu. Alla ge, hari be an tension ma yanqa. An taxu, an tension ma yanqa. An caxu yimme, an tension ma yanqa. Duroxoto i da an na hinu, an na hinu hilli ken korosi. Tigi ta laxen dan kitte. An ga dekkone, amma tigi ta laxen ŋa su, an paga digame ya konno, an ga nimisi. An ga ma tigi tan kitten ŋa su, an parni ho a ɲa, an ga nimisi. Lemine be ga sakka maxa kaso ŋa kota be ga xollengi, i ga da seren kari, a hantene ya. An ta ɲimene. Ini, a da la i nimisi, a ra nta xa jaran. Hari ga na ra ŋara, tibabunu ku, i ginda, inda, tibabu ŋa na busan, a keta, keta ko sagiri, ani yaqi, mbaga sunun cu kara, e lawande. E comme perdi. A ɲa ma perdi. Tigi tan kitten da laxe. I ma tigi go mundi kagu ɲaxare ŋa ja taye go. Soxoba hana butte ŋa bogu. Ti yaxare ke da. Nan param. Ken xa man toxa kontini. Nan paramu bane. Nan paramu. Na konti ma tanu yeri. Yaxa ken na yi, yaxaru hilli a na maxa. Bane laga kuɲindi kar. Ke bane faga maxa kanga wacca. Ken da fonde laga na yerege. Ho ho ma toxo na honde kero jindi. A do ke ŋa ja ti da haramu tanu yeri. Soninkara i yaxaren taxunuwa. I dampi a no maxa. A di xollo xoro a daga. I go ke da fondo yimme ke wutu. Na su yilla Ginen noxondi. An ga tanga na fondo la Ginen noxondi. An da simma an nan xawa, an daga na hoyindi. Na manaxa. Iyo na xuruba. A ken daga taxuwa. A ga safe, a ga kacci katini. Fonde yimmu kusu ka hume xo dena yimme. A ga daga hay tettu, a ga daga hay dans quelques minutes, a da ɲi hisu ka hime. Hari taxalle ɲaxare ɲaxiri. Haja Jeneba, Haja Jeneba. Like hay dane. Kella haya. A ti man xana maxano. A ti haga do honde ɲaro kedi. A ti la ilaha illallah. Gemi honde jorne kunduwa. I ta a ɲa xenxa. Ti da ware me ya. I ke haga ti, i daga ware mi butenga bogu. I ga ti da hirimu. A ken ti di haramu. I ke ma ti da haramu di. I ti da hirimu. Haga da tarde. I ti diga be da kuriye hiri. Donc, wa kadhalika, fi sabu tana be ga, komen tangana Alla fitna ŋa, kasratul ibadat. Alla mbatte ŋa bonde. Sere su Alla sidi, sere ili, sere su Alla mbatte ŋa ŋa ba, an tangana fitna ŋa. A jarabi ta. Farlan callun karagi misi dan ta xenna maxa. Urdun callu, ulluhan callu, Qur'anan xaranŋu, an ken tangene fitna ŋa Alla ga na dunŋe. Annabi jaabi, hadisi qudusi ɲa ni, لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Nan daga, nan daga ma ga tini, ولئن استعاذني لأعيذنه. A ga na tangay mundinke Alla yi, na tangana. Sere su na hilan calle ŋa na gabo. An na mugu de, Alla nan xanna. An ga na tangay muru Alla yi, a nan tanga. وخامسا, sabu karagandi addu'a. Kudo on tange mari fitnanu ŋa, on duwa. Na duwa ŋe ŋa bondi ande, fitnanu kunan gade, fitnanu mbay debundi. Ay kanundi, an ke mbada ma arakannu filli salina Alla ɲaga nanti Alla, o ke debe fitna ɲaga Alla, o ke debe fitna, yalla ŋa na kari. Fitna n xara wa kalla, a na ma kalle in cabu su dabari. O na diga, an na digamu kuda, an na digamu kuda, o na me kilun ta woni fitna n kalla. وسادسا, fitna n kalle in cabu tumundi, القيام بالصلح وقول الحق. Nan giri na suluhun dabari soron naxa. Xabilanu benu ga me, soro benu bi ga me, yaxallenmu ku benu ga me, o maxi toxo me yi. A kalla kan moxo, ke butten paka, ke butten paka. Il faut ni kalimande, on digama da, modin taxu de, modin tarinka de, koni a morondi, inke idin tan ni ŋara, ndanki xoxone ke do hube ɲangi ŋa nta tuwa, nta tuwa gara kebe ɲangi xa ŋa hi bane kentu, an gida ke ke marga ŋutun, nan daga ŋaga ke. Yusufu axinun ku ma gaga. I daga gaga nanti kome ɲa, i daga gaga lew, na ro koma xunŋa. Anke ngi dara ken dabari ba. Yusufu axinu ku ɲa sabuwa, na bora, nan daga hitta gedendi. Anke danu ku da ken dabariya. Ken bande bi ɲimme ɲa yi. I ga da be wari kote be a ti ma ci da, لا تثريب عليكم اليوم يغفر. Wacca ke lenki. Kote be ga xo lenki jaragin ta xay, ɲampa xa maxa. An ga na yampa, kusa yampa ga de idi. Soron pay ke do axinun na gaja. An na mo i na ti ɲampi maxa. I na ti ɲampi maxa. I na yampi maxa. A ne harisa, a ma kusidi. A ne har ke xumbane. Golle ŋa hinna butten noxonde. Golle ke toxen ŋa hinna a butten noxondi, a na ni a ma yanqandi. Xa xiri ta, ma ga toxo a konne, ke ni ke, nke gide, ke ni sere ɲa. Wallahi, xa ga maxa he, maɲi ke hi walla. Duwa o ŋiru o ncigi, wa kadhalika, nan dangi fitna ŋa, sabu tana be ga yi, al bu'du an mawatiniha. Fitna ŋa dingira be, an nan cure bakkay. An ga sore bakka ita, an tangene fitina ŋa. Fitina ŋa do xibare be, ma Alla xe maxa katay. Fitina ŋa do xibare be, me fiyay, an tangene ya. Fitina ŋa dingira be, me fiyay, an tangene ya. E ɲeruni ŋa ni kebe axinu, masha Allah, quwwata illa billah. Kenni, fitina ŋa na ɲa o ŋiri, na suluhun dabari, soro kume na gane. Ado, o n payi, sabu segundi ŋa ni kebe, kudo fitina ke, o n katu kisinay, o na fayindi, fitina ŋa do xabilanu kubenu di, a ga da bone be sara. O na hayindi jamanu benu, fitina ŋa ɲaano, a ga da bone be sara, o ga na kumpa yi bane, Alla barakendo, Alla horomandi, o na fitina ŋa la, fitina nan tangay, a sabu kabundi, o na duna xanu ye ŋara. Duna, an ga da ke fitina su wari, gemi dinan biyani. Dinan biye juwo, dunan xibare mbane hay. O ga na yanqa duna yi bane, o ga teŋe laxara yi bane. Insha Allah, mati fitinan cuwa kalla lew, xa fitinanu ku 90% i kalla. O fitinanu kuna kuɲa kamma. Na simma angol yalle manga, awa kore kore ne, awa ɲini fakati ŋa, arlato en. Wakati ŋa, ya ɲime yime. Awa, xalas. Yo, ndi ɲa spray ɲa na wara, nan cefe dinan ta wa téléphone bu. Tongu, tongu. Yo, keta kebe go kongi na fanno do kenya ya. Insha Allah. Yo, kundu ɲani waxati ŋa wa a ɲeme ba wono dugutana 6 heures ŋa na toxoti minute ni 10. Yo, fo ay tamu do ba ne wa ca toxoti kenya. Yo, keta ke na mare mun ci mande tane nanti, awa xumbene, Alla dunŋeyen kamma, awa an ŋa finko ŋa deberini, dina masalanŋe, awa an ŋa deberini, awa ihsan miside kebe soninke on cugatu, i gondo ya xare, awa laxasira ŋa xatin, ken ku ŋa i be gana ri no ŋa xumbene, inshallah. Mangene fo mugu gefeti kebe lenki, yalli be ga terinke, awa, an ga da mugu. Kundu ɲani mare mu terinkano, o do ustaz, awa, Ali Jagana ɲi dome, awa, a do a xindo, awa, o tuwana, awa, na xanen ci tintengene, fo de timmera, yanjo fe dome yara fayta ko karake. Anno ari ka cima wori ustaz, Alla ga na tuwa kunjede. Yo, keta, laydu ngandu sonin ko na ka kumbene, Alla banna. Insha Allah, insha Allah. Na wari ka cima wori. Alla ga to dan ci ko. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Na wari ka cima wori. Jazakumullah. Alla ga na tuwa kunjede. Allahumma amin. Jazakumullah khair. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Asiro. Linya spray ɲa na wa téléphone ko. Barakallahu fik. Ke an poso ndanga wa téléphone ko. Yo ko ni dala wa ngana. Wassalam wa hadisini. Bismillah ustaz Ali Jagana. Mauritanie da muso ni kalle mo. Katinya no kusu ke wakati ya. Yantirinka. Ustaz. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haro gama digame latondi wa axi Idi Sumare. Yo, o da axinun cu kuɲodi mama. Fofo ga soninken xanne ɲa konno an ga mukku. An ga murta i noxondi ba, an ga murta ni sella ŋa ba. An toron ga ke émission di kundu, o dan kuɲi. O gama serebe du toxon ko kuɲinde kena katangi nduway. Dinan to gama serebe toxon ko. O ranta digamen latondini radio n kaɲani leri bane walla 50 minutes ke ɲano maxa. Xa keta xortiyen du moxo su, o nta mungunu finu filliya. O taralle mando me ɲange, an ɲimme xana, an ke Idi Sumare an xana, an me ɲange, Sali Sisoko, soxla yago Allah a ga mari. Yo, an xawo naxa yere soninkonti kuna, noxunnen xawa yaxo naxa. Wona a wajabin tongo yona kuɲinde njofandanga, ngari kuntanu filli su, tineran pay o da yalli. Lo juro yo wanda manka to nan kuɲi, o ganta mungunu fo fillandi beyi, an ke Idi Sumare imme mamande. An ga durgoto beyi ummatonu kuda, silamin kuda Idi, an tuga don Allah maxa. Yo, onda simma anda taguman jengari. I ga konno allo ye service ke à peu près 40 ans, walla 30 ans. 37 ans. 37 ans. Sere nga service bane nga, 37 ans. An ga hinnay, sondomu nga hinnan kanunu, mani foni, i ma hasida gutu amma ka golle ke. I ma fasanguntaxu to an maxa golle ke, an ken pamminga sere su yi ke, sere be ga ri ni fo ko soninkolle munda i ga fahame kitte. An ga kamantuba, an ta kamantuba, walla xibaru ni jofandi soronŋa, an pangar jaxon kita kilimo ŋure, an ga farlan callon kinni faqatinŋa, an ga na hayi an ke sara wisi Idi Sumare ke 37 noxondi. Sere gabe kara ke ɲi de, Cheikh. Sere be ga kara ke, da ngana tan na ke ɲi diga. A ga bono wadi. A kiɲoyi an ke Idi Sumare. Ke studio noxondi sun xaso gella kota hana ma kota lagare. Kota wo kota, an na tuwana ritin. Ti meran pay. Nta tuguna ma sahade xa kiɲoyi. Alhamdulillah. Wara wa saqqayi, o kuyi megari tazu, an na muruno maxa nan tolle yere. O conférence nu, a ɲa yere ga na ni sanki. An tuga do ngalla maxa Cheikh. Alhamdulillah. Ko men ga da hoho ɲa Allah da Allah ga da. Nga ni kunan cirota. Ono, o salaire kita. A memu ta tuga de be go bange, Allah bange. Kani kenga no ngani. Hoho nta katinai. Tuwalle man kana gabo. Da simma kota be ga ko nga nati Idi Sumare be ga tini kentatu. Ala wani Allah tini ma wari kantatu. O da Allah tigo, o da Allah mama. Sage o da mama Allah ga na maraji khairiya. An ga da mawdu be kinoyi nan tondi ga mu kebe kamma. A do lenki xutuba a papere sumbana. Lenki xutuba ti meran pay. Suraqu Arbisi, suraqu Ihsan, o di gamu tenkuye nga yanqana jamanu ndi moxo be ya. Alhamdulillah. Waca fitna nga bo Cheikh. Fitna nga kanundi. Awa qabila nundi. Awa duna lolo. Anda mugu de. Fitna ku ga kalla moxo be. O ga nuxuta hana be konno kendi mimma la yakhfa ala ahadin minna anna dunya daru fitnatin wa bala. Kebe mugunte ganta sere wo sere yi. Fitna nga na ɲa duna noxondi. Kento juwana. Amadi duna ba. Duna fitna nga ɲa wo. Wala Allah ɲa ga na ta no tangayi, a no sire bagandi, xa duna fitna nga ɲa de. Fitna ndala gara. Duna ken ni fitna nga ɲa, jarabi nga ɲa ni, sunon nga ɲa ni, bitte nga ɲa ni, lam takun al fitnatu khassatan bi ummatin duna umma. Fitna be nan da da soro a kata, gelli gelli fanano, fitne. An ga da umma tesu wari i jarabi Idi Sumare. An ga da sere.